Хайырлы сәғәттә эфирда Ишимбай яңалыктары, студияла Алина Садреддинова. Бүгінгі сығарылыштың төп темалары турасында. Хезмәтенә күрә хөрмәте. Ошы көндәрдә тантаналы шарттарда авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате комплексы хезмәтсәндәре көне билдәләнде. Ансар халыкты социаль хезмәтләндерү үзәге Рәсәй президенты грантына лайык булды. Ошы көндәрдә агросәнәгать комплексы хезмәтсәндәре көне билдәләнде. Кала мәдәният һарайында авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләрен алһыҙ-ялһыҙ хезмәт иткән, икмәк һәм яшелсә үстергән, безнең өстәлдәрдә ит, һөт һәм башка аҙыҡ-түлек булыуын хәстәрләүселәрҙе ҙурлап ҡотланылар. Һәр кемгә билдәле булыуынса, авыл хуҗалыгы иҡтисадтың мөһим тармағы. Был өлкәлә эшләүселәрҙең уңыштарына күбеһенсә безнең ҡаланың, республиканың, ғөмүмән илдең динамик үҫеше бәйле. Сарыға райондың иң яҡшы агрономдары, механизаторҙары, зоотехниктары, үҫемлекселек һәм малсылыҡ тармаҡтарында уңышлы эшләүселәр йыйылды. Ауыл хужалығы хеҙмәтсәндәре һөнәри байрамын ниндәй кәйеф менән ҡаршылай? Был турала киләһе яҙмала. Район иҡтисадының нигеҙен тәшкил иткән ауыл хужалығы һәм эшкәртеүсе сәнәгать хеҙмәтсәндәре һөнәри байрамдарын киң билдәләне. Был көндө ҡала мәдәниәт һарайында тармаҡтың иң яҡшы эшсәндәре йыйылды. Тантананы район хакимиәте башлығы Марат Хөсәйен улы Ғайсин асты һәм бар йыйылыусыларҙы байрам менән ҡотланы. Ауыл хужалығы тармағы быйыл яҡшы ҡаҙаныштарға өлгәште. Йылдың игенсе өсөн ҡулай килеүе, республика хөкүмәтенең ярҙамы, район хакимиәтенең тармаҡ тураһында даими хәстәрлек күреү һәм ныҡышмалы хеҙмәт һөҙөмтәһендә иген һәм мал аҙығы культуралары мул уңыш менән ҡыуандырҙы, тине. Агросәнәгать комплексы үткән йыл йомғаҡтары буйынса яҡшы күрһәткестәргә өлгәште. Быйыл аграрийҙар тарафынан 45 000 тонна иген, 28 000 тонна картуф, 6 000 тоннанан ашыу көнбағыш, 4 000 тонна йәшелсә йыйып алынды. Ғөмүмән киләһе йылға уңыштар яҡшы булырына ышаныс ҙур. Һүҙен йомғаҡлап, хакимиәт башлығы ауыл эшсәндәренә һәм уларҙың яҡындарына ныҡлы һаулыҡ һәм еңел булмаған хеҙмәттәрендә уңыштар теләне. Сарала шулай уҡ райондың агросәнәгать комплексы өлкәһендә юғары һөҙөмтәләргә өлгәшкән тармаҡ хеҙмәткәрҙәре билдәләнде. Намыҫлы хеҙмәт иткән һәм йәмәғәт тормошонда әүҙем ҡатнашҡандар был көндө маҡтау ҡағыҙҙары менән бүләкләнде. Байрамға йыйылған ауыл хужалығы эшсәндәре бер-береһе менән күңелдәре булғансы аралашты, тырыш хеҙмәттәре өсөн хөрмәт күрҙе. Шулай уҡ ауыл хужалығы һәм эшкәртеү сәнәгате тармағы башында тороусы фиҙаҡәр хеҙмәттәре өсөн ветерандарҙы ҙур ихтирам менән иҫкә алдылар. Тап улар производство алдынғылары, һәр ваҡыт хеҙмәт һәм тоғролоҡ өлгөһө булып ҡала. Беҙ эшләгән ваҡытта беҙҙең хозяйство бик матур булды. Bütün zadanyalarda ütenek, küp ettik, mal tuttuk, yerlerde verdik. Ondan sonra biraz beni управление сельскохозяйства главный зоотехник деп алdılar. Şol кеткенден соң мен управлениене главный зоотехник болып эшләнем. Ул вакытта маллар көбене тауға йөрөп, анда летний лагерьларда ятып, шулай эшләй торгайнык. Мин доволен шуның менән, что безнең Родина колхозы әлеге вакытта процветать итә. Район аграрийҙары юғары һөҙөмтәләргә иреште. Уларҙың ҡаҙаныштары республика һәм бөтә Рәсәй кимәлендә лә билдәле. Юғары күрһәткестәр менән ағымдағы йылда республиканың иң яҡшы ауыл хужалығы тармағы исемлегенә крәҫтиән фермер хужалығы етәксеһе Евгений Лейтер инде. Әйтергә кәрәк, районда үҙ һөнәренә тоғро ҡалған, бурысына тап төшөрмәй, намыҫлы эшләгән ер кешеләре бик күп. Уларҙың барыһы ла оло хөрмәткә һәм ихтирамға лайыҡ. Ҡаршыларында ниндәй генә ауырлыҡтар осраһа ла, уларҙың бөртөкләп йыйылған хеҙмәттәренән бер дөйөм һөҙөмтә яһала. Алина Садреддинова, Илназ Биккужин. Яңылыҡтар сығарылышы.
Ансар халыкты социаль хезмәтләндерү үҙәге Рәсәй президенты грантына лайык булды. Проектта катнашып, агымдагы елда Башкортостандан 56 ошондай ук үҙәктәр еңеүсе булдылар. Ансар халыкты социаль хезмәтләндерү үҙәге хәрәкәт оҙаҡ йәшәү программаһын тәҡдим итеп, 300 миллион һумлык грантка лайык булды. Ансар халыкты социаль яктан хезмәтләндерү үҙәге автономиялы коммерцияга карамаган оешмалар араһында үткәрелгән проекттарда еңеүсе булды. Ишембай районында һәм Ишембай ҡалаһында проект буйынса оло яшьтәгеләр өсөн спорт һауыҡтырыу йүнәлешендәге клуб асыу ҡаралған. Программа сектарында оло яшьтәге әүҙәм кешеләр араһында йога, скандинав йөрөш, йөҙөү, акваэробика элементтары менән һауыҡтырыу технологиялары үҙләштереү планлаштырыла. Үҙәк белгестәре теләгән һәр кемде оҙаҡ йәшәү программаһында ҡатнашырға саҡыра. Яҙылыу өсөн 42750 номерына шылтырата алаһығыҙ. Өҫтәмә мәғлүмәттәр өсөн Ишембай ҡалаһы Стахановсылар урамы 67-нсе йортҡа килеп, 12-нсе кабинетҡа мөрәжәғәт итергә мөмкин. 23 ноябрҙә балалар ижады һарайында проектта ҡатнашыусылар менән тәүге осрашыу үтәсәк. Сара көндөҙгө 11-нсе яртыла башлана. Ҡала районда йылылыҡ менән уртаҡлаш хәйрия акцияһы старт алды. Уның төп маҡсаты күп балалы, аҙ тәьмин ителгән һәм ауыр тормош хәлендә ҡалған, тулы булмаған ғаиләләргә ярҙам итеү. Акция сиктәрендә 28 декабрға тиклем йылы өҫ һәм аяҡ кейеме, балалар һәм үҫмерҙәргә яраҡлы кейем-һалым йыйыу ҡаралған. Йыйылған әйберҙәр өр-яңы йәки яҡшы һаҡланған килеш ҡабул ителә. Теләгән һәр кем ҡатнашып, ауыр хәлгә тарыған ғаиләләргә ярҙам итә ала. Хәйрия акцияһын ғаилә Көньяҡ район ара үҙәге ойошторҙо. Ул Ишембай ҡалаһы Стахановсылар урамы 67 адресы буйынса урынлашҡан. Белешмәләр өсөн телефон 41884. Спорт хәбәрҙәре. Нефтекамск ҡалаһында үткән Бөтә Рәсәй Волга буйы федераль округы буйынса көрәш ярышында Ишембайлылар да әүҙем ҡатнашып, яҡшы һөҙөмтәләргә өлгәште. Марат Зарипов тәрбиәләнеүсеһе Марсель Һырлыбаев үҙенең ауырлыҡ категорияһында 3-нсе урын яуланы. Ошо көндәрҙә шулай уҡ Батыр физик культура һауыҡтырыу комплексында дартс һәм ҡанат тартышыу буйынса ауыл уйындары зачетына спартакиада үтте. Спорт байрамында барлығы ҡала райондан 11 команда ҡатнашты. Көсөргәнешле спорт ярыштары һөҙөмтәләренә ярашлы дартс буйынса 1-нсе урынды Урман Бишҡаҙаҡ ауылы, 2-нсене Һайран һәм 3-нсе урынды Байғужа ауылы биләмәһе командалары алды. Ҡанат тартышыу буйынса Скворчиха ауылы биләмәһе командаһына етеүсе булманы. 2-нсене Ишәй һәм 3-нсе урынды Байғужа ауылы командалары яуланы. Ошоның менән бөгөнгө сығарылыш тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау-сәләмәт булығыҙ. Гипермаркет «Офисмаг». Скидки до 50% на товары месяца в гипермаркетах «Офисмаг». Кофе молотый «Лаваца» 190 рублей. Утюг паровой «Сонан» 890 рублей. Экономьте с «Офисмаг». Иван-чай из Южного Урала. Здоровье тела и крепость духа. Деды знали, что пить. Я предпочитаю наши традиции Иван-чай из Южного Урала. 22 ноября во Дворце молодежи состоится цирковая программа «Карнавал зверей». В программе обезьяна, североамериканский енот, 5-метровый удав, японский шпиц, коты мейн-куны, зайцы-гиганты и многое другое, а также акробаты, жонглеры, воздушные гимнасты, эксклюзивное шоу уличного паркура, лазерное 4D-шоу. Цена билета от 400 рублей. Дети до 4 лет бесплатно. Принимаются коллективные заявки по телефону 8 960 61 59 672. Начало представлений в 10, 13 и 18 часов.